Hai teman-teman semua, selamat datang di video konsultasi apoteker. Saya Timothy, seorang apoteker. Mari kita mulai konsultasi. Baiklah, di video kali ini saya akan membahas mengenai obat narkotika. Gimana teman-teman, ketika mendengar narkotika, apa sih yang ada di pikiran teman-teman semua? Mungkin yang pertama muncul kata narkoba, terus muncul juga kata ketergantungan, lalu muncul juga kata obat-obat keras atau obat-obat terlarang ya. Semuanya itu betul. Tetapi obat-obat narkotika yang ada di pasaran sekarang tentu saja semuanya dipergunakan untuk pengobatan. Tapi ada juga sih beberapa obat-obat narkotika yang disalahgunakan. Makanya kita bahas di video ini. Pertama, narkotika itu sebetulnya terbagi dalam 3 kelompok ya, 3 kelas atau 3 klasifikasi. Kita mulai dari yang pertama. Klasifikasi yang pertama yaitu obat narkotika golongan pertama, yaitu obat yang tidak digunakan untuk pengobatan. Tetapi narkotika golongan pertama ini biasanya digunakan untuk ilmu pengetahuan atau untuk penelitian biasanya. Contohnya obat golongan yang narkotika pertama ini kokain, opium, ganja, seperti itu ya. Jadi ganja itu masuk dalam narkotika golongan yang pertama yang sebetulnya tidak diperuntukkan untuk pengobatan, tetapi diperuntukkan untuk ilmu pengetahuan saja atau untuk penelitian. Kita mulai yang narkotika golongan 2 ya. Narkotika golongan 2 ini biasanya ini udah mulai dipakai untuk pengobatan. Dan narkotika golongan yang kedua ini memiliki efek ketergantungan juga. Oh ya, ada yang ketinggalan. Yang narkotika golongan pertama ya tadi ya, yang kokain, opium atau ganja itu selain untuk ilmu pengetahuan dan penelitian, itu obat-obat golongan pertama itu dapat meningkatkan ketergantungannya sangat tinggi. Sedangkan yang kedua ini pun sama, memiliki ketergantungan, tapi golongan narkotika golongan 2 ini sudah bisa dipakai dalam pengobatan, contohnya morfin, fentanyl, seperti itu ya. Sekarang kita mulai ke golongan terakhir, golongan ke narkotika yang ketiga. Golongan narkotika ketiga ini sering dipakai di pengobatan-pengobatan ya. Dan efek ketergantungannya sangat ringan, jadi sangat kecil sekali bisa sampai ketergantungan di narkotika golongan ketiga ini. Contohnya yang paling sering dipakai sih kayaknya kodein ya. Kodein ini biasanya dipakai untuk pengobatan obat batuk. Lah, obat batuk kok pakai narkotika, kok apa nggak terlalu keras ya obatnya? Biasanya sih dokter meresepkan kodein itu untuk yang batuknya parah ya, yang batuknya terus menerus dan sering. Biasanya dokter udah langsung meresepkan kodein. Tetapi kodein atau narkotika golongan ketiga ini ketergantungannya sangatlah rendah, sangatlah kecil. Dan biasanya golongan ketiga ini sih kodein ini memang paling sering digunakan dalam pengobatan. Oke, itu adalah narkotika ya. Dan oh ya, ada tambahannya lagi, resep narkotika ini biasanya oleh farmasi akan diberikan garis warna merah, karena ini merupakan penanda bahwa obat ini adalah obat narkotika.
Dan biasanya bila teman-teman mendapatkan resep narkotika, si resep tersebut hanya dapat ditebus atau dibeli di klinik atau rumah sakit tempat dokter tersebut meresepkan obat narkotika tersebut. Bila resep narkotika tersebut ingin ditebus di apotek atau di klinik lain, itu tidak bisa. Jadi resep narkotika hanya dapat ditebus di tempat atau di klinik rumah sakit tempat dokter tersebut menuliskan resep narkotika tersebut. Baiklah teman-teman, jadi lebih paham kan mengenai obat-obat narkotika. Jadi tidak semua obat narkotika dipakai atau disalahgunakan, ada juga yang dipakai untuk pengobatan. Baiklah, untuk video kali ini sampai di sini. Bila teman-teman suka dengan video ini, bisa berikan like seperti biasa. Dan bila teman-teman baru saja join dengan video ini, bisa support saya dengan cara mengklik subscribe. Dan jangan lupa nyalakan lonceng notifikasi ada di atas, supaya teman-teman yang lain tidak tertinggalan dengan video-video saja selanjutnya. Tetap sehat, tetap semangat. Jangan lupa patuhi protokol kesehatan, sering-sering cuci tangan, dan gunakan masker saat berada di luar rumah. Saya Timothy, bye.